Hnub no na, thaum xis tuaj ua vas kab rau kuv pog. Niam tais hlub yog ib xees los tais xis? Ob xees. Hais yeej huv tsib phav. Dag yeej huv tsib phav. Daus dab me no. Neb haus ob sab, neb haus ob sab. Mas thaij. Ib lub no. Neb sib pauv npe, neb sib pauv npe. Hu nkauj, hu nkauj. Hu nkauj. Hu nkauj. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tshuav lawm. Kom neb txhob tham tau ib tug hluas nraug li. Muaj ib lub, muaj ib lub no, koj tau ib lub, koj tau ib lub, peb no koj au no na. Neb yuav dag heev li na. Rub qhov no, rub tuav tes tes hauv no rub, tuav tes tes hauv no rub. Rub pog. Rub ob sab tes rub, ob sab tes rub. Tuav qe qe hauv qab rub. Rub tiag. Rub ntev ntev, rub los siab siab. Rub tau tau, tau tau, tau kho tau. Los tom no cov leej koj txav. Ua li cas? Tsis tawm ua cas. Ua yuav tau nplaum luaj li vas. Los muab ua daig rau hauv yom. Kub kiag tawm los ua cas lawm. Rub kiag lub no tawm los. Nws koj nplaum ho yom. Niam tais koj au kiag lub koj. Lawv tsis txawj ua, lawv tsis txawj ua. Tus paj koj tsis noj. Muab rau hauv. Nyiaj khoom tias. Tsis muab npuav. Niam tais muab khuam koj caj dab kiag. Ib laj koj li, tsis tshua laj koj li. Ib laj neb lub.